Baru kemarin. Saya juga itu. Ikut kenal ini. Mau ke foto dulu deh. Fashion Show Kerapati Society Kabupaten Bone in the New Normal. Elian Aksesoris dan Ismayuna Bunga Pengantin. Anging mammiri' kupasa, ritujui tontonganna, tu sarroa takkaluppa. Battumi anging mammiri', anging erang dinging-dinging, namalantasa' ri Bulu alauna tembe. Battumi anging mammiri.